Ciu vi bezonas pli da proteino? Provu al doni vermoin al via cioccolada cuco, au spizu vian fungan risotton per sur versio da locustoi. La insecta cui libro, jus el donita en la nederlanda lingvo, en havas citiuin ca aliaen necutimain receptoin. Gi intensas promocii insectoin ciel fonton de proteino. La Universitato Wageningen in Nederlando specialigas en nutrajo kai nutraj productado. Tiea professoro Marcel Dicke diras ke li vidas citiun ke la sekvan passion alla en conduco de insectoi su restauratia menuoi en Nederlando. Li ancao attendas ke homoi accetos la libron kai comenzas cuiri per insectoi heme. Por marci la lancion de la libro en Wageningen, sperta insect cuiristo Henk van Goerp ancau provos fari recordon por cuirado de la plei granda en la mondo locusta torto. Esploroi de scientistoe ce la universitato montris che insectoi povos provisi la ple bonan fonton de proteino por plenumi la besonoin de crescanta homaro. Nun, septec procentoi de agrocultura tero usigas por productado de brutoi. Oni attendas che la monda lojantaro atingos nau miliardoen antau la jaro du mil quindec. Mal facilos provisi sufician proteinon por ciui, char ne estos suficia tero por cresci gibrutoin. Laula universitato, la nutra valoro de insectoi similas tion de viando, cae la elmetado de forceae gasoe pro productado de insectoe estas centoble mal pli ol en productado de porcoe. Deca diras que la plei granda resisto contra la usado de insectoe ciel protein fonto, versaine ocasos en la landoe cie homoi cutimas mangi granda in porcio in daviando. Tiui cui ne emas mem trovi, prepari, cae cuiri la insectoin, povas provi ilin jam ce quelcae restauratioi en Nederlando. Restauratio spektakel en la urbo Haarlem, occidente de Amsterdamo, servis clientoim per quin plada menuo el insectoe pasint monate, ci monate la specialajo estas vianda torto cun sur versitae nuxoe, semoe, cae vermoe. Sed Mark van Kemenaida, cuiristo ce spektakel, ne tenas ke insectoi populare pro ilia aparta gusto. Li diras, ke gi bone harmonias cun fichajo, exemple.